Avant de plonger dans cette histoire incroyable, pensez à vous abonner à la chaîne et à activer la cloche. Ici, chaque récit a quelque chose à dire, et vous ne voudrez pas en manquer un seul. Robert Caldwell était un homme d'affaires respecté et redouté. À 58 ans, il avait bâti un empire immobilier qui s'étendait sur plusieurs États, des gratte-ciel de verre à Manhattan jusqu'au complexe résidentiel de San Diego. Pour la presse financière, il incarnait le self-made man par excellence. Toujours tiré à quatre épingles, d'un calme glacial dans les négociations, il inspirait la crainte plus que l'admiration. Mais derrière les portes vitrées de ses bureaux et les dîners d'affaires interminables, une autre vérité se cachait. Depuis la mort de Margaret, son épouse, 5 ans plus tôt, le monde de Robert s'était vidé de sens. Il continuait de signer des contrats, de multiplier les investissements, mais plus rien ne le touchait vraiment. Ses journées étaient remplies, mais son cœur était vide. Il n'avait jamais eu d'enfant, le travail avait toujours été son refuge, son excuse, son obsession. Et maintenant, il n'avait plus que les chiffres pour lui tenir compagnie. Ce soir-là, après une réunion particulièrement tendue avec des investisseurs étrangers, il déclina l'offre de son chauffeur et choisit de rentrer à pied. Il avait besoin d'air, de silence, de marcher sans objectif. Le vent d'automne balayait les rues de Chicago avec une morsure crue. Les feuilles mortes dansaient entre les passants pressés, les vitrines luisaient dans la nuit, et le bruit des talons sur les trottoirs se mêlait aux klaxons lointains. Il marcha longtemps, les mains dans les poches de son manteau en cachemire, jusqu'à ce que ses pas le mènent dans une ruelle adjacente à Michigan Avenue. Moins fréquentée, plus sombre. C'est là qu'il la vit. Assise sur un carton humide, adossée à un mur de briques noircies par la pluie, une jeune femme tenait contre elle un bébé emmitouflé dans une couverture trop fine. Elle ne demandait rien. Elle ne tendait pas la main. Elle restait là, immobile, les yeux perdus dans un vide que Robert reconnut immédiatement, celui de l'abandon, du trop-plein de fatigue, de la survie. Il s'arrêta, figé. Il n'avait jamais été du genre à s'émouvoir devant la misère, pas par cruauté, mais parce qu'il avait appris à fermer les yeux. Pourtant, cette fois, c'était différent. Quelque chose en elle l'interpellait. Ses traits, son port de tête, une lueur dans son regard brisé. Un écho lointain, presque douloureux. « Vous allez bien ?» demanda-t-il d'une voix calme, presque timide, comme s'il avait peur de briser ce moment. La jeune femme sursauta. Elle serra le bébé un peu plus fort contre elle, comme pour le protéger. Ses yeux se levèrent vers lui, méfiants, mais pas agressifs. « Oui, ça va, merci. » Robert sentit une étrange chaleur monter dans sa poitrine. Un sentiment oublié. Peut-être de la compassion. Ou autre chose. Il resta un instant silencieux, troublé par cette familiarité inexplicable. Puis, se présentant avec une politesse presque désuète. « Je m'appelle Robert Caldwell. »« Et vous ?» Elle parut hésiter, déchirée entre la peur de faire confiance et le besoin d'être vue. « Je m'appelle Sarah. » Ce prénom le frappa de plein fouet, comme une gifle venue du passé. Il ne laissa rien paraître. Mais ses mains tremblaient légèrement, enfouies dans ses poches. Il baissa les yeux vers le bébé, dont le visage dépassait à peine de la couverture. « Comment s'appelle-t-il » Elle murmura. « Lucas. » Robert sentit son cœur se serrer. Le prénom Lucas venait réveiller en lui un souvenir enfoui, presque effacé, mais toujours douloureux. Ce n'était pas seulement un prénom au hasard. C'était le prénom qu'il avait autrefois choisi, à 23 ans, avec une femme qu'il aimait passionnément, dans l'insouciance de leur jeunesse. Ce nom-là n'était pas une coïncidence. Il le savait au fond de lui. Il leva lentement les yeux vers la jeune femme. Quelque chose dans la forme de son visage, dans la façon dont elle fronçait légèrement les sourcils, lui donna l'impression d'être projeté dans le passé. Une sensation étrange, presque surnaturelle, comme s'il feuilletait un album photo que le temps avait jauni. Elle ressemblait à Linda. Il murmura, presque à voix basse, comme pour ne pas effrayer la vérité. « Sarah. Est-ce que ta mère s'appelait Linda ?» Elle le fixa, interloquée. Ses bras se resserrèrent autour de Lucas. Elle répondit d'une voix prudente. « Oui. Linda Williams. Elle est morte il y a 2 ans. Vous la connaissiez ?» Robert ferma les yeux une seconde.
Le nom, prononcé ainsi, dans cette ruelle froide, était une lame fine qui entaillait une cicatrice mal refermée. Il sentit sa gorge se nouer. Il inspira lentement, comme s'il devait descendre dans les profondeurs d'un souvenir trop longtemps ignoré. Linda était mon premier grand amour. Un silence tomba entre eux, suspendu au-dessus du froid et du bruit lointain de la ville. Nous étions très jeunes, continua-t-il, la voix tremblante. On s'est rencontrés à Boston, à l'université. On faisait des plans, on rêvait d'une vie simple. Mais ma famille ne l'a jamais acceptée. Ils la trouvaient pas assez bien pour moi. Et moi, lâche que j'étais, je suis partie. Je n'ai plus jamais eu de ces nouvelles. Sarah cligna des yeux, luttant contre l'émotion. Elle recula légèrement, comme si elle avait peur de comprendre ce qui était en train de se jouer. Vous étiez ensemble avant ma naissance, demanda-t-elle d'un ton hésitant, presque enfantin. Robert la regarda droit dans les yeux. À cet instant précis, il sut. Il n'avait plus besoin de test ADN, de preuves. C'était là, inscrit dans chaque battement de son cœur, dans chaque tremblement de ses mains. Oui, Sarah. Je crois que je suis ton père. La jeune femme resta figée. Le vent joua avec une mèche de ses cheveux, mais elle ne bougeait plus. Son visage devint pâle, presque transparent sous la lumière blafarde. Non. Souffla-t-elle. Ce n'est pas possible. Elle serra Lucas contre elle, comme pour s'ancrer à une réalité tangible. Ma mère ne m'a jamais parlé de vous. Jamais. Elle disait que mon père était quelqu'un qu'elle avait aimé, mais qu'il était parti sans se retourner. Robert sentit une onde de honte le traverser. C'est vrai. Je l'ai abandonnée. Je n'ai jamais su qu'elle était enceinte. Et même si je l'avais su à l'époque, je ne sais pas si j'aurais eu le courage d'assumer. Je vivais dans un monde où l'apparence et la réputation passaient avant tout. Et j'ai perdu l'essentiel. Les yeux de Sarah se remplirent de larmes. Elle voulut parler, mais aucun mot ne sortit. Robert s'approcha lentement, les mains levées, presque tremblantes. Je ne demande rien. Je comprends si tu ne veux pas de moi dans ta vie. Mais laisse-moi te connaître. Connaître Lucas. Laisser une trace autre que celle d'un homme qui s'est trompé. Une larme glissa sur la joue de Sarah. J'ai passé toute ma vie à me demander pourquoi mon père ne m'avait pas voulu. Robert sentit sa poitrine se déchirer. Ce n'est pas que je ne t'ai pas voulu. C'est que je ne savais pas. Et maintenant que je sais, je ne veux plus jamais vous perdre. Le silence reprit sa place. Mais cette fois, il n'était plus vide. Il était chargé d'histoire, de regrets, et d'une possibilité nouvelle, celle de réparer, d'aimer, de reconstruire. Lucas remua dans les bras de sa mère. Il ouvrit brièvement les yeux et regarda l'homme en face de lui. Et dans ses yeux? Robert se vit. Les semaines qui suivirent furent un tourbillon d'émotions, de souvenirs déterrés, de silences partagés et de vérités enfin prononcées. Après l'électrochoc de la révélation, il fallut du temps à Sarah pour accepter cette nouvelle réalité. Elle avait grandi sans père, avec une mère forte mais discrète, et s'était construite sur des fondations instables, marquées par l'absence et l'interrogation constante. Pourquoi m'a-t-il abandonné? Suis-je né d'un amour ou d'une erreur? Peu à peu, Robert devint ce qu'il n'avait jamais été pour personne, présent. Il écoutait. Longtemps. Sans interrompre. Il laissait Sarah parler de son enfance, de sa mère Linda, qui avait travaillé de nuit pour leur offrir un minimum de dignité, de leurs déménagements fréquents, de Noël passés sans cadeaux mais avec des chansons et des câlins. Elle lui raconta les soirs de doute, les humiliations, et la peur qui revenait souvent quand elle regardait Lucas dormir, se demandant si elle allait pouvoir lui offrir un avenir meilleur. Robert, habituellement si rationnel, si froid dans ses affaires, se sentit transformé. Chaque mot de sa fille résonnait en lui comme une cloche qui brisait les murs qu'il avait bâtis autour de son cœur depuis des décennies. Ce qu'il avait perdu ne pouvait être récupéré. Mais ce qu'il avait trouvé, pouvait encore être sauvé. Il mit alors de côté son agenda, ses voyages d'affaires, ses conférences dans les tours de verre. Il laissa son vice-président gérer les urgences. Chaque matin, il se réveillait avec un but nouveau, être là. Il acheta un appartement chaleureux dans un quartier résidentiel de Lincoln Park, pas un pantouse froid,
mais un endroit lumineux, avec un petit jardin où Lucas pourrait apprendre à marcher. Il meubla l'endroit avec soin, choisissant chaque détail, des rideaux bleu clair, une cuisine simple mais fonctionnelle, et une chambre pour Sarah avec une coiffeuse comme celle que Linda avait aimée autrefois. Mais ce que Robert offrit de plus précieux n'avait rien à voir avec ses millions. Il apprit à nourrir Lucas, à lui changer ses couches, à le border en chantonnant maladroitement une berceuse que Linda lui chantait, bien avant que la vie ne les sépare. Sarah observait tout cela avec une émotion mêlée de prudence. Elle ne savait pas encore si elle pouvait vraiment lui faire confiance. Mais chaque petit geste, chaque sourire sincère, chaque maladresse pleine de tendresse de Robert construisait un pont solide au-dessus des années perdues. Ils pleuraient parfois ensemble. En silence. Des larmes de deuil pour Linda, pour le temps volé, pour les erreurs commises. Et bientôt, Robert comprit que ce que Linda avait laissé derrière elle, cette fille forte, résiliente, et ce petit-fils si curieux, était son plus grand héritage. Transformé par cette seconde chance, il ne se contenta pas d'aimer. Il décida d'agir. Il créa une fondation en hommage à Linda, The Linda Grace Foundation, dédiée aux mères célibataires en situation de précarité. Il ouvrit des foyers temporaires, finança des programmes de formation professionnelle et des garderies gratuites. Il se rendait lui-même aux inaugurations, souvent avec Lucas dans les bras, et Sarah à ses côtés. Le monde des affaires découvrit un autre Robert Caldwell, plus humain, plus humble, plus vrai. Petit à petit, les médias s'emparèrent de cette transformation. Des articles titraient « Le magnate du béton devenu philanthrope grâce à une rencontre bouleversante ». Mais pour Robert, rien de tout cela n'avait d'importance. Ce qui comptait désormais, c'étaient les rires de Lucas quand il courait dans le jardin. C'étaient les discussions nocturnes avec Sarah autour d'un thé, les photos qu'ils prenaient ensemble, les Noëls partagés à trois, autour d'un sapin décoré avec soin. Ce qui avait commencé comme une rencontre fortuite dans une rue glaciale de Chicago était devenu une renaissance. Une vie nouvelle, forgée dans le pardon, nourrie par l'amour et habitée par l'essentiel, la famille retrouvée. Un soir, alors que le soleil déclinait lentement sur les toits de Chicago, baignant la ville d'une lumière dorée aux teintes chaudes et apaisantes, Robert Caldwell se tenait seul sur un banc, un léger manteau sur les épaules. Le parc, niché au cœur d'un quartier tranquille, était un petit havre de paix, loin du tumulte des gratte-ciel et des klaxons. Les arbres, aux feuilles d'automne roussies, formaient une voûte paisible au-dessus des allées sinueuses. Devant lui, sur la pelouse moelleuse, Sarah courait derrière Lucas, qui riait aux éclats en agitant les bras, ses petites jambes maladroites mais pleines d'énergie. Elle l'attrapa délicatement, le souleva dans ses bras, et le fit tournoyer dans l'air, provoquant un rire pur et cristallin. La lumière du soleil couchant caressait leur visage. À cet instant, le temps semblait suspendu. Robert les observait en silence. Il ne se souvenait pas de la dernière fois où il avait ressenti une paix aussi profonde. Peut-être n'en avait-il jamais connu de semblable. Pendant des décennies, il avait couru après le succès, les chiffres, les acquisitions. Il avait empilé des gratte-ciel comme d'autres empilent des trophées. Mais tout cela lui paraissait, à présent, insignifiant face à cette scène simple, sa fille, qu'il avait failli ne jamais connaître, et ce petit garçon aux yeux brillants, son petit-fils. Il sourit, les yeux légèrement embués. Pas de tristesse, cette fois. Plutôt une gratitude silencieuse, une douceur dans la poitrine. Son cœur, autrefois si durci par les années d'ambition et de solitude, s'était assoupli. Chaque rire de Lucas, chaque regard complice de Sarah, chaque geste du quotidien, les repas partagés, les histoires lues le soir, les petits bobos soignés étaient devenus les piliers d'une vie nouvelle. Une vie pleine. Authentique. Vivante. Il se leva, marcha lentement jusqu'à eux. Sarah, en le voyant approcher, lui sourit. Elle tenait Lucas dans ses bras, les cheveux ébouriffés par le jeu, le visage éclairé par cette lumière d'or. « Regarde, papy !» s'exclama Lucas en tendant un caillou brillant qu'il avait ramassé. Robert s'accroupit doucement, prit la petite pierre dans ses mains ridées, et la regarda comme si c'était un trésor. Il leva ensuite les yeux vers le garçonnet, puis vers Sarah. « C'est le plus beau cadeau que j'ai reçu depuis longtemps, dit-il doucement, la voix un peu cassée par l'émotion. Sarah le fixa quelques secondes, puis posa une main tendre sur son épaule.
Il y avait dans ses yeux la trace des blessures anciennes, mais surtout la force d'un pardon accordé. Robert se redressa et contempla le ciel. Le soleil descendait lentement derrière les immeubles, laissant place à un crépuscule doux et tranquille. Les lumières de la ville s'allumaient une à une, comme des promesses silencieuses. Il ferma les yeux une seconde. La vie lui avait offert une seconde chance. Une chance de réparer. D'aimer. D'exister autrement. Et cette fois, il le savait au plus profond de lui, il ne la laisserait jamais s'échapper.